Chère Martine, cher Rodney, chers collègues de l'Académie, chers amis, j'ai l'immense joie de vous présenter ce soir René Saint-Éloi. Je n'arriverai sûrement pas à rendre justice à son parcours impressionnant dans le temps qui m'est alloué, mais je tenterai du moins de rendre hommage à l'écrivain remarquable qu'il est et au passeur littéraire qu'il s'est avéré depuis de nombreuses années. J'ai connu Rodney Saint-Éloi en 2009, lors de la 37e rencontre québécoise internationale des écrivains, où nous l'avions invité. Il avait présenté une communication saisissante d'intelligence et de sensibilité. Depuis, j'ai eu l'occasion de l'entendre à plusieurs reprises dans des colloques ou lors de conférences qu'il a données. Et j'ai été chaque fois séduite par l'originalité et la subtilité de sa réflexion. Chaque fois, quel que soit le sujet abordé, il sait choisir un angle d'approche qui éclaire, de façon toujours singulière, la réalité dans laquelle nous vivons. Rodney Saint-Éloi n'est pas un intellectuel désincarné, mais bien un penseur au sens le plus noble du terme, c'est-à-dire un homme qui ne se satisfait pas d'idées convenues, mais prend chaque fois le risque de proposer sa propre interprétation du monde. On reconnaît là l'attitude du poète, car si Rodney Saint-Éloi a publié des essais, des récits, des livres pour la jeunesse, il habite le monde en poète, pourrais-je dire, à l'instar de Jean-Claude Pinson. Il a fait paraître à ce jour, en Haïti et au Québec, une dizaine de recueils de poèmes. De son dernier titre, le très beau livre « Je suis la fille du baobab brûlé », Hugues Corriveau a récemment écrit dans Le Devoir, et je le cite, « Rodney Saint-Éloi signe un recueil d'une grande intensité, inscrit dans la continuité d'une poésie de la parole extrême, qui emporte tout, qui déferle. Parole déferlante, en effet, d'un lyrisme puissant, assumé, véritable tsunami qui ébranle toute vision d'une identité à jamais fixée et fait remonter chez le lecteur et la lectrice les forces telluriques les plus profondes en l'individu. En ce sens, Je suis la fille du baobab brûlé présente des connivences certaines avec l'œuvre de grands poètes comme Aimé Césaire, auquel aime d'ailleurs se référer Rodney Saint-Éloi. N'a-t-il pas publié en 2001, aux éditions Mémoire, une biographie jeunesse sur Césaire? Si Rodney Saint-Éloi a du souffle, il n'en montre pas moins une attention constante à la réalité ambiante, une recherche de justesse et de beauté dans sa façon d'aborder la langue, même quand il veut rendre la vie infernale de Cité-Soleil près de Port-au-Prince, où, je le cite, « les chiens jappent l'agonie, les fleurs sont les trompettes de la mort et les murs les rosaires du suicide », comme il l'écrit dans Récitatif au pays des ondes. Car l'intelligence sauve le poème, précise-t-il, et le poème, à son tour, est porteur de salut, puisqu'il rappelle que tout serait chant si on le voulait, si les mots et les phrases avaient la conviction d'un quelconque bonheur,
ainsi qu'il l'avance dans J'ai un arbre dans ma pirogue, cet inspirant recueil de poésie sur son enfance en Haïti. Et comment parler sans émotion de son magnifique recueil « J'accroche, je t'écrirai cette lettre », mise en nomination pour le prix du gouverneur général en 2013. Longue missive adressée à un ami assassiné à Port-au-Prince en 2005, ce livre constitue un poignant tombeau. Mais il s'agit aussi d'un vibrant appel à la liberté de parole et d'action. Rodney Saint-Éloi est un écrivain profondément engagé, pour lequel l'amour est indissociable de la colère à chaque fois qu'il constate l'injustice et l'abus de pouvoir. Il s'inscrit dans la lignée des poètes qui, dans l'histoire littéraire récente, se sont levés contre l'oppression et ont rêvé d'un avenir meilleur. Je le cite, « Je te raconterai ces légendes, ni tristes ni amères, qui chuchotent l'hymne rapaillé au petit peuple de Godin. » Écrit-il, écrit Rodney Saint-Éloi, qui fait fi des frontières géographiques et établit des ponts entre sa terre d'origine, Haïti, et sa terre d'adoption, le Québec. Homme d'une fidélité inébranlable envers son pays natal, qu'il a célébré dans son vibrant récit Haïti, Kambela ou Haïti, redresse-toi, écrit après le terrible séisme de 2010, Rodney Saint-Éloi montre aussi une grande fidélité envers le Québec, où il s'est établi en 2001 après avoir étudié à l'Université Laval. C'est un homme qui sait se souvenir, et l'on ne s'étonne pas que sa thèse de maîtrise, qu'il a terminée en 1999, s'intitule « Mémoire, émergence de la poétique créole en Haïti ». On ne s'étonne pas non plus que, après avoir créé 2 revues consacrées à la littérature et aux arts, il ait fondé en Haïti la maison d'édition Mémoire, annonçant Mémoire d'Encrier, la maison qu'il fondera à Montréal en 2003. Unique dans l'univers du livre au Québec, Mémoire d'Encrier nous a permis de découvrir des écrivains de diverses communautés culturelles, tout en accordant une place particulière à des auteurs d'origine amérindienne et haïtienne. Je pense à Joséphine Bacon, Natacha Canapé-Fontaine, d'Avertige ou James Noël, pour n'en nommer que quelques-uns. Je l'ai souligné, Rodney Saint-Éloi est un passeur littéraire soucieux d'apporter à l'univers québécois une diversité bénéfique. Celle-ci enrichit l'héritage culturel et crée de nouvelles solidarités. Il se définit lui-même comme un livraginaire, c'est-à-dire un livreur d'imaginaire. J'aime offrir des livres comme on offre de la nourriture et de l'eau aux sinistrés, souligne-t-il. En vérité, c'est le seul métier qui ait un sens à mes yeux. Mais il ne se contente pas d'être éditeur. Il a traduit du français au créole une dizaine d'ouvrages. Il a dirigé avec d'autres écrivains plusieurs anthologies, dont la remarquable Anthologie de la littérature haïtienne, un siècle de poésie, 1901-2001, en collaboration avec Georges Castéra, Claude Pierre et Lionel Trouillot. Il a également assumé la mise en scène de spectacles sur des écrivains antillais, africains et amérindiens. Il a été le grand initiateur des rencontres québécoises en Haïti,
qui ont permis à une trentaine de personnes du milieu littéraire québécois, auteurs, journalistes et éditeurs, de se rendre à Port-au-Prince en avril 2013. Cet événement a transformé les relations entre les écrivains d'ici et ceux d'Haïti. Il a également mené à d'autres initiatives, comme on a pu le constater en novembre 2013 lors du Salon du Livre de Montréal, où Haïti était le pays invité d'honneur. En 2014, René Saint-Éloi a organisé à Port-au-Prince les Nuits amérindiennes, avec le succès que l'on sait. L'Académie des lettres du Québec n'est pas la première à reconnaître le parcours de René Saint-Éloi. Il a reçu de nombreux prix et distinctions, parmi lesquels le prix Lys de la diversité en 2015, le prix Charles Biddle en 2012, le Grand Prix de la Fondation Mémoire à New York en 2007, le prix de poésie du Salon du Livre insulaire d'Ouessant en France en 2003 et le prix Gouverneur de la Rosée du ministère de la Culture d'Haïti en 2001. Ajoutons à ce tableau rapidement brossé que ces livres ont été traduits en plusieurs langues. Ces différentes reconnaissances témoignent sans contredit de l'importance internationale de l'œuvre de René Saint-Éloi que nous honorons ce soir. Chacun d'entre nous devrait écrire une lettre à un ami, mentionnez-vous, René Saint-Éloi, dans votre livre à la mémoire de Jacques Roche. J'exaucerai votre vœu et en terminant, je m'adresserai à vous pour vous dire à quel point votre œuvre est féconde en enseignement, à quel point votre présence nous est essentielle. Ce que votre amie Dany Laferrière aime appeler, avec un sourire affectueux, la mégalomanie haïtienne, devient chez vous la capacité de vous tenir debout malgré les difficultés et les embûches. Si vous rêvez de grandeur, ce n'est jamais de façon égocentrique, mais avec le désir de nous faire partager votre vision d'un monde qui troquerait la petitesse contre la hauteur d'esprit, avec la volonté d'apporter de la beauté, de créer de l'espoir, de défendre la liberté. Par votre écriture, par votre implication dans la vie culturelle, vous rendez le Québec plus riche, plus ouvert. On pourrait affirmer de vous ce que vous avez écrit à propos de Jacques Roche, « Votre parole grandit les miroirs ». Merci, cher René Saint-Éloi, de votre apport exceptionnel et bienvenue à l'Académie des lettres du Québec, qui sera désormais pour vous un lieu de nouvelles amitiés et de belles complicités. Il me vient une pensée toute spéciale pour Émile Olivier, notre regretté collègue, qui aurait été si heureux et si fier ce soir de vous accueillir. Merci. Je suis le fils de Tida. Je ne suis personne. Je suivrai l'étoile qui m'offrira la route. Il n'y a plus de règles, dis-tu, sinon la vie, sinon la lumière. La vie trace les sentiers et les rives. Le chemin de l'exilé n'a pas de fin. Aucune fenêtre n'encastre les rêves. Il n'y a plus de règles, dis-tu, sinon l'horizon, sinon le poème. Je suivrai l'étoile qui m'appellera par mon nom. Je dérive dans la lente montée du fleuve. J'avoue que je m'accroche peau à peau à cette ville. Je commence par un poème pour vous raconter ma vie. Tous les jours à Montréal,
je vis ce que j'appelle une tentation de ville. Je cherche une ville capable de m'appeler par mon prénom. Cet honneur-là me manque trop souvent. Comme je suis un être déplacé, pour reprendre l'expression d'Émile Olivier, je cherche une définition au mot exil. Il paraît que les dictionnaires ne suffisent pas quand il s'agit de l'intimité d'une expérience. La meilleure façon de définir l'exil est simple. Ce n'est pas le pays de ta grand-grand-mère. Alors, comment combattre ce sentiment d'abandon et d'étrangeté? Comment retrouver le temps, la mémoire de la grand-mère perdue? Ce n'est pas le cas à Port-au-Prince ni à Cavaillon, là où je nomme chaque fleur et chaque rivière par son histoire et par son prénom. Quand je dis lilas, ce sont les amours qui remontent avec une odeur épicée. Quand je dis flamboyant, ce sont des couleurs vives qui me donnent le vertige. Quand je dis la tibonite, c'est le chant créole qui monte en moi. La tibonite, yo voyere lem, yo dissolé malade. Oui, on m'a fait appeler pour m'annoncer la mort du soleil. Les mois rivés, moi je viens de soleil mourir. Oui, je porte en moi le deuil d'un pays où le soleil vit toujours l'expérience de la mort. Je ne sais par quelle magie le soleil ne meurt jamais. Malgré les prophéties des dieux, le soleil tous les matins refait son chemin à l'horizon de nos vies, toisant les malheurs perchés. Et les gens aussi sont debout avec le soleil pour marcher, pour chanter, pour refuser la mort qui danse au quotidien la danse macabre de l'espoir. On peut savoir l'heure exacte qu'il est, rien qu'en observant les gens. Les êtres et leurs ombres se confondent. Les vivants et les morts habitent sous le même toit, et leurs paris se tissent avec leurs ombres. C'est dans cette paranoïa d'exister que j'existe. Je suis en train de vous parler et je vis en même temps la certitude d'être dans une rue de Port-au-Prince, la rue des miracles. Quelle course folle se déchaîne, quelle pluie abondante m'attend au prochain carrefour. Aucun algorithme ne pourra décrypter l'émotion que cache le visage de cette femme dont le métier est d'inventer les mots espoir demain pour ses enfants. À Montréal, c'est encore la saison qui guette le froid. La tentation de l'hiver et de la neige me rappelle que j'avais un corps et aussi un nom. J'ai souvent écrit des poèmes qui révèlent ma trace. Ce soir, je ne suis pas moi-même. Je dévie le labyrinthe des villes. Je rêve à celui ou à celle qui s'offrira, qui me touchera et citera mon prénom, Rodney, Rodney, Rodney. Où vis-tu, où es-tu, as-tu foi? Quelle enfance t'a crevé les yeux? Je sourirai longtemps et je toucherai mon corps pour me rappeler que j'avais un corps. À Port-au-Prince et à Cavaillon, la tentation demeure le carnaval ou la faim. De quelle jouissance mon corps aura-t-il droit ou à quelle souffrance serai-je promu? J'habite désormais une ville qui s'appelle Montréal. Je vis en vérité dans la confusion des villes qui m'habitent. Toutes les hypothèses d'urbanité ou toute cette construction imaginée ne résolvent pas pourtant le problème. J'embrasse du même bras et de même amour désespéré les villes. René Char m'a confié un soir le secret des rues et de l'amour. Dans les rues de la ville, il y a mon amour. Peu importe où il va dans le temps divisé, il n'est plus mon amour. Chacun peut lui parler. Il ne se souvient plus qui au juste l'aima. Dans un texte où j'ai esquissé le géolibertinage montréalais, j'écrivais que à Montréal, il y a 2 saisons, l'hiver et nos amours. J'avoue que je suis l'amant des villes. Elles m'accueillent en leur sein et ensemble nous prenons langue, nous disons nos vies, nous sortons nos cartes, nous nous promenons sur les rives,
Nous fixons les ciels et cueillons des étoiles. Nous faisons l'amour, puisqu'il faut faire l'amour pour grandir le destin des villes. Nous chantons et nous dansons la même danse de vie. Nous partageons la tendresse afin d'ensemencer corps d'érable et peupliers. Je me parle souvent à moi-même ou bien je parle à la pluie, répondant à des voix oisives ou à des oiseaux qui me parlent. Parfois tu parles à toi-même pour ne pas trop pleurer. C'est ta condition d'exil qui fait éclater les miroirs de tes territoires. Et comme tu refuses d'être étranger dans aucune ville du monde, tu t'arranges pour créer, dans l'espace même de ta solitude, l'hospitalité des bruits d'êtres humains, d'animaux ou de végétaux. Tu te parles à toi-même et tu revendiques une âme, une conscience de citoyen, des amours, des amitiés, des combats, des mélodies et le don du poème. Tu cherches à savoir précisément ce que tu ne dois pas trahir. Après avoir franchi tant de montagnes et traversé tant de mers, quelles sont les causes à défendre? Car il y a toujours des causes pour rallier les êtres humains. Puis, le cœur. Tu choisis de parler à ton cœur aussi, dans tes monologues, en lui disant de rester toujours cœur, cœur plus grand qu'un ciel d'été, ne rien trahir, battre fort, aimer, afin d'être toujours prêt, très près de la fenêtre pour regarder dehors où passe le poème. Tu te fais oiseau, abeille ou cet étranger qui essuie ses larmes dans le poème d'Emily Dickinson, où les oiseaux ont tout pouvoir d'aller et les abeilles jouent sans honte. L'étranger, avant de frapper, doit essuyer ses larmes. Une ville aussi est l'arbre que tu auras choisi d'aimer en partant dans ta pirogue avec du rhum brun. Tu ouvres le livre de Blaise Cendrars et tu penses à l'arbre rose. Blaise Cendrars cherchait sur l'Amazonie cet arbre rose. Tu lui parles et tu te parles à toi-même aussi. Tu te perds dans les ruelles et tu erres comme un vagabond heureux. Cet arbre, cher Blaise, l'avais-tu trouvé le long du fleuve Maroni, toi qui ne savais pas comment aller jusqu'au bout? Et tu as navigué dans une pirogue un soir, dans le noir, sur le fleuve Maroni. Tu as regardé là où Blaise avait posé en vain ses yeux. Tu as vu, et tu as vu cet arbre rose, et tu as crié, « Ah, mon ami Blaise, j'ai un arbre dans ma pirogue. » Depuis, tu cites Blaise, le poète manchot que tu aimes profondément, et tu as toi-même juré d'avoir fait le double voyage, celui de la prose et celui du transsibérien. Et tu as vu toutes ces villes, tu as tutoyé la petite Jeanne de France, et tu as pleuré comme un enfant triste en lisant ces vers de Blaise. Je voudrais n'avoir jamais fait mes voyages. Ce soir, un grand amour me tourmente, et malgré moi, je pense à la petite Jeanne de France. C'est par un soir de tristesse que j'ai écrit ce poème en son honneur. Tu as écrit alors un mot à ton frère Sébastien Dubinski pour lui dire que ce foutu poète de Blaise Cendrars est un très très grand nègre. Dans ta langue créole, un nègre est un homme. Et un grand nègre veut simplement dire celui que tu chéris et que tu accueilles en ouvrant grand les bras et le cœur. Toi, tu connais les fleuves. Tu salues toujours Maroni. Tu as poussé ton radeau sur le fleuve Latibonite. Tu marches sur le fleuve Sénégal, traversant le pont Faidherbe au pays de Felwinsar. Tu as abandonné paysage et visage en mettant le cap sur le fleuve Saint-Laurent. Tu as épousé un peuplier qui t'aide à t'ancrer dans ta nouvelle demeure. Et tous les matins, tu dis ta prière, peuplier d'amour, tu es désormais mon ami, mon vaudou. Et c'est toi qui me montreras le chemin. Avec toi, je ne serai jamais le prince d'Aquitaine à la tour abolie. Dans ta cime, je trouverai mon besoin de consolation et de tendresse. Je serai alors comme les conquérants,
ivre d'un rêve héroïque et brutal, espérant des lendemains épiques. Petit pousset rêveur, tu chantes ta bohème, les poings dans les poches crevées, et tu étais filial. Je croise dans la rue de Buenos Aires le vieil aveugle qui m'interpelle, et la ville est en moi comme un poème qu'en vain j'aurais tâché de figer en paroles. Je m'arrête à la douceur du poème de Darwish qui résonne entre mes cris. Je crierai dans ma solitude, non pour réveiller ceux qui dorment, mais pour que mon cri me réveille. Oui, la ville est mon fantasme. Oui, la ville est mon fantôme. Et je vois sur le fleuve planer le visage de Gatien Lapointe. Et j'entends clairement sa voix dans l'eau de Saint-Laurent. Et je situerai l'homme où naît mon harmonie. Ma langue est d'Amérique. Je suis né de ce pays. J'ai pris souffle dans le limon du fleuve. Je suis la terre et je suis la parole. Le soleil se lève à la plante de mes pieds. Le soleil s'endort sous ma tête. Mes bras sont deux océans le long de mon corps. Le monde entier vient frapper à mes flancs. J'entends le monde battre dans mon sang. Au Carré Saint-Louis, un matin, Daniela Ferrière et moi avions fouillé le parc jusqu'à disparaître dans la légende de Villard-Denis, une légende simple et amère. Ensemble, nous reprenions Oma Barigor de Davertige. Oma Barigor, la ville que j'ai créée pour toi, en prenant la mer dans mes bras et les paysages autour de ma tête. Toutes les plantes sont ivres et portent leur printemps sur leurs tiges que les vents bâillonnent. Au milieu des forêts qui résonnent de nos sens, des arbres sont debout qui connaissent nos secrets. Toutes les portes s'ouvrent par la puissance de tes rêves. Chaque musicien a tes sens comme instrument. Et la nuit en collier autour de la danse, car nous amarrons les orages au bras des ordures de cuisine. La douleur tombe comme les murs de Jéricho. Les portes s'ouvrent par ta seule puissance d'aimer. Ô ma Barigor, où sonnent toutes les cloches de l'amour et de la vie. La carte s'éclaire comme ce visage que j'aime, deux miroirs recueillant les larmes du passé et le peuple de l'aube assiégeant nos regards. Je fais le songe étrange et beau de ces airs en un tour de sang pour revisiter le cahier d'un retour au pays natal. Je fixe le bout de tous les petits matins du monde. Je répète avec Anthony Phelps, mon pays que voici. Pourtant, je reste sans visage. Je suis la fille qui cherche son visage sous le baobab brûlé. Je réaffirme que je ne suis personne. Je suis une métaphore, une nuit intranquille. Pessoa m'a appris que certaines métaphores sont plus réelles que les gens qu'on voit marcher dans la rue. Je file et refile mes masques pour pouvoir traverser les villes. Et je dis avec la voix de Franck Etienne et fredonne mon rap jazz et répète que je suis mon propre clown. Je rentre à moi-même et joue avec ma toupie. J'écoute ma propre musique. Je sonde mes villes que j'envisage belles et fécondes. Je cherche comment dire je t'aime à une ville, car une ville est toujours à envisager dans l'absolu, sans acte civil, dans la puissance de ces lendemains de ville. Une ville est un corps à aimer. Montréal est ce corps que j'aime, comme Cavaillon, Port-au-Prince, Dakar ou Casamance. Enfant, j'avais des cerfs-volants. Enfant, je rêvais de cerfs-volants. Les cerfs-volants cachent des allumettes qui promettent l'infini. Les cerfs-volants allument les rêves et nous lâchons dans le vent nos rêves, papillons filés étoiles. Nous avons grandi en nous l'enfance. Nous avons grandi en nous la lumière. Comme je ne suis personne, je dois ressembler à un bateau ou à un port quelconque. Je me suis défait de mon corps pour devenir une boussole. Et c'est dans cette altérité
que je retrouve l'éclat de mon visage auréolé. Que serais-je sans ces villes perdues et confuses? Que serais-je sans ces masques et visages qui peuplent mes nuits de clarté et qui me consolent de tout ce qui ne m'appartient pas? Mes noms étrangers reviennent, toujours sur des lieux différents, et à chaque lieu, j'ai un visage pour être aimé. Et à chaque géographie, j'ai une histoire à partager, et je cherche avec Éluard la foule immense où l'homme est un ami. Quand je dérive au pays de la Teranga, au cœur de Joal, où sanglote ce terre de Diaz, c'est au fleuve Siné à Djilor que la nuit danse dans mes bras. Les lamentins ont été boire à la source et ont sommé le poète Senghor de fendre les eaux pour que batte le pouls profond de l'Afrique dans la brume des villages perdus. Et là-bas, au pays Sérère, dans ce royaume d'enfance, on m'appelle Wagan, c'est-à-dire celui qui n'est pas vaincu ou celui qu'on ne peut pas vaincre. Je m'en vais certains soirs embrasser, non loin de Mingan, la rivière romaine, où dort une reine brune. Je m'arrête à Ouachat pour regarder les grands-mères jouer à l'épopée dans une station d'essence. À Pessamit, je joue au bingo. À l'annonce du numéro gagnant à la radio, l'animateur cite le nom de Joséphine Bacon et lit le poème « Je me suis faite belle » pour qu'on remarque la moelle de mes os, survivante d'un récit qu'on ne raconte pas. Je dors dans la maison de Chimoun avec sa fiancée. Elle m'a avoué que la vie de Chimoun est vaste comme le territoire. Là-bas, à l'intérieur des terres, mes amis indiens m'appellent Uchino Munish, Uchimo Minouche, ce qui signifie en Innu le chef chat, le grand chat de la forêt, le lion. À Cavaillon et à Port-au-Prince, on m'appelle Pépi. Je dois donner une signification à ce nom chouette, ce petit nom dont on m'a honoré. Cela voudrait dire l'enfant qui n'a pas peur de la pluie ou l'enfant qui n'a peur de rien. Quand grand-mère Tida répète ces deux syllabes, cela me virevolte en tous sens et me ramène à une autre mémoire. Là, je reconnais que je vis un temps et une mémoire divisée. Et je découvre la douceur des effluves de citronnelle de Tida. J'écoute sa voix qui dit « Tipépi, le monde t'appartient. Vas-y sur toutes les routes. La terre est ronde et tu sauras en faire bon usage. Sème les bons grains, mets ton cœur dans ta main et ta main dans les gestes. Tu seras un grand nègre. Tu seras bon et tu seras le plus beau. Tu auras pour drapeau l'élégance d'exister. Tu offriras des fleurs aux filles et tu leur conteras des histoires d'amour. Aux mers, aux fleuves et aux montagnes, tu diras honneur et ils te répondront respect. C'est la musique de cette voix qui m'a bercé. Cette voix fait partie des testaments qui ne peuvent pas être trahis. Du plus loin que je remonte, il y a en moi cette voix et cette grand-mère qui me disent d'être debout, malgré le manque, malgré la misère, malgré la souffrance, malgré la dictature. Car j'ai grandi sous la dictature sans avoir été exposé à l'horreur. J'ai été préservé de ces malheurs parce qu'il y avait une grand-mère qui se foutait de la dictature et qui donnait la joie et les montagnes bleues. Et c'est cette voix qui m'a appris ce qu'est un homme, ce qu'est la justice, ce qu'est l'histoire d'un peuple, ce qu'est la beauté. C'est grâce à Tida que je suis ici. C'est avec elle que j'ai appris à parler et c'est pour elle que je parle aujourd'hui. Elle m'a appris à lire dans sa vieille Bible. Je lisais avec elle le soir, près de son lit, où balançait au-dessus de nos têtes son cercueil en bois de chêne. Tida me faisait lire le psaume 23,
le cantique de David. Elle fermait les yeux et répétait avec moi, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. C'est dans la nuit rouge et dans la chaleur de Cavaillon que j'apprenais le chant qui console de tout. C'est cette grand-mère qui ne sait pas lire, ce que je découvrirai plus tard, et qui m'apprend à lire. Avec elle, donner signifie justement donner ce que l'on n'a pas. Cette définition appartient à Tida et à moi, et désormais à l'Académie des lettres du Québec. Ceci est ma première offrande. Je vous parlerai une autre fois de Tida et de sa tombe qui était plus belle que sa maison, de son cercueil au-dessus du lit qui était trafiqué lorsque d'autres gens mouraient dans le village de Chatry. C'est le cercueil de Tida qui accueillait leur corps. Je termine ce trop long monologue en lisant ce poème qui s'appelle Grand-mère Tida, car le poème suffit, le poème toujours. Grand-mère Tida, toujours un visage de femme seule de Ramedette, Édouard Monique en exergue. Grand-mère Tida avait une tombe, grand-mère Tida avait une maison. Elle préférait la tombe à la maison. Elle nourrissait la tombe de fleurs soleil. Elle s'arrangeait pour que la maison marche vers la tombe. La tombe était alors un jardin de lumière. Grand-mère Tida avait un cercueil. Grand-mère Tida avait un lit. Elle préférait le cercueil au lit. Elle parfumait tous les soirs le cercueil d'encens. Elle s'arrangeait pour que le lit soit au-dessous du cercueil. Le cercueil pouvait alors parler aux étoiles. Grand-mère Tida avait une robe blanche. Grand-mère Tida aimait sa robe blanche. C'était une robe de noces à volants. Grand-mère Tida ne l'avait jamais portée, cette robe. Grand-mère Tida attendait seule la mort. Elle chantait en lorgnant des yeux sa robe. Quand la paix régnera au ciel, nous y serons. Merci. Je remercie Rodney, bien sûr, et je vous encourage à rester, prendre un pot, prendre un verre, discuter et essayer de commencer à nous souvenir de cet extraordinaire moment pour notre littérature, pour nos amitiés, pour nos amours. Merci d'être venu. Bienvenue à l'Académie des lettres du Québec. Merci, bienvenue dans ce lieu qui restera pour nous, je suis sûr, très présent. Merci, à tout de suite.